Pratenza sirup merupakan salah satu obat yang bekerja sebagai analgesik, antipiretik, antihistamin, dekongestan hidung, dan antitusif. Jadi obat ini berfungsi untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Jadi buat kalian yang anaknya sedang mengalami demam, batuk pilek, tapi batuknya tidak berdahak, kalian bisa menggunakan Pratenza sirup ini. Nah, di video hari ini aku akan jelaskan dosis, harga, beserta cara menggunakan Pratenza sirup dengan baik dan benar. Dan nanti di akhir video kita akan lihat langsung apakah Pratenza sirup ini sudah aman untuk diberikan kepada anak atau belum. Oke, langsung aja. Yang pertama aku akan jelaskan dosisnya terlebih dahulu. Dosisnya untuk anak usia 2 tahun sampai 5 tahun 5 mili 3 kali 1 hari. Untuk anak usia 6 tahun sampai 12 tahun dosisnya 10 mili 3 kali 1 hari, diminum sesudah makan. Untuk cara menggunakannya seperti biasa, kita buka kemasannya terlebih dahulu. Nah, di dalam kemasannya ini kita akan mendapatkan sendok seperti ini yang nantinya berfungsi untuk mengambil atau mengukur dosis sesuai yang kita butuhkan. Kalian bisa mendapatkan Pratenza sirup ini di toko obat ataupun di apotik terdekat. Untuk harganya, Pratenza sirup ini berkisar antara 13.000 sampai 23.000 tergantung dengan tempat tinggal kita berada. Apakah Pratenza sirup ini harus dihabiskan? Jadi setelah mengkonsumsi Pratenza sirup ini, penyakit yang dialami anak kalian sudah sembuh, kalian bisa langsung segera menghentikan memberikan obat ini. Walaupun obatnya masih ada sisa atau belum habis. Jadi sisanya bisa langsung kalian simpan di suhu 30 derajat Celcius atau di suhu ruangan maupun suhu kamar. Perlu untuk diketahui, kalian hanya dapat menyimpan obat ini selama 1-2 minggu, karena biasanya setelah 2 minggu obat ini akan berubah warna, menjadi lebih kental atau menjadi lebih encer daripada sebelumnya. Nah, jika hal ini sudah terjadi, berarti obat ini sudah tidak layak untuk dikonsumsi atau diberikan kepada anak kita lagi. Oke, yang terakhir kita akan lihat apakah sirup Pratenza ini aman untuk dikonsumsi atau diberikan kepada anak kita. Kita akan cek langsung di situs BPOM. Langsung aja kita buka Google Chrome dan ketikkan bpom.go.id. Oke, sekian dulu video hari ini. Kalau ada pertanyaan yang lain, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar. Dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe biar kalian gak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.